Helo a chroeso i sesiwn Carlam e-ysgol Safon Uwch. A heddi fyddwn ni'n edrych ar uned 4 ac yn canolbwyntio yn benodol ar Techneg Arholiad cwestiwn 1. Felly, ymlaen â ni. Felly, cywir neu anghywir. Felly, cwpl o bethau i chi feddwl am. Dyle bod chi erbyn hyn, achos bod chi wedi marfer cwestiwn 1 yn uned 4 gymaint o weithiau yn eitha hyderus gyda'r ein. Felly, papur ffynonellau yw uned 4, gwir neu gau. Mae uned 4 gwerth mwy na uned 3, gwir neu gau, cywir neu anghywir. Mae 2 gwestiwn, mae 2 gwestiwn o fewn uned 4, rhaid ateb pob cwestiwn o fewn uned 4, ond mae uned 4 yn canolbwyntio ar amcan asesu 1, 2 a 3. Felly byddwn ni'n ail ymweld â'r datganiadau yma ar ddiwedd y sesiwn i chi weld pa rai i chi wedi cael yn gywir neu anghywir. Felly, uned 2. Okay, so uned 4, sori. 2 adran A yn tair ffynhonnell a 1 cwestiwn, a adran 2 yn 2 gwestiwn. Felly, sut i ni yn mynd ati i benderfynu ar yr amcanion asesu? Yn gyntaf, mae chythrawon chi wedi dewis o blith 8 opsiwn. Ar gyfwng canol oes y dyduriaid 1529 i 1570. Brenhiniaeth gwrthryfel a gweriniaeth 1625 i 1660. Diwygio a phrotest 1783 i 1848. Gwleidyddiaeth a chymdeithas 1900 i 1939. Diwygiad crefyddol 1500 i 1564. Ffranc yng nghyfnod y chwyldro 1774 i 15. A wedyn ar gyfwng weriniaeth Americanaidd 1840 i 1877 a yr Almaen rhwng 1918 i 1945. Nawr te, peidiwch y phoeni, ni ddim yn mynd i canolbwyntio ar un o'r rhain yn specific. Ni'n mynd i edrych ar y sgiliau. Mae hynny'n bwysig iawn, achos fi'n ymwybodol bod na gymaint o opsiynau, a dwi ddim yn deg i edrych ar un opsiwn yn benodol. Felly, o ran yr amcanion asesu, mae 50% o'r marciau yn cael eu glustnodi i'ch sgiliau chi o'r ddangos, trefnu, cyfleu gwybodaeth, dangos eich dealltwriaeth i'r arholwr, dangos eich sgiliau dadansoddi, gwerthuso, cysylltu gyda'r cyfnod astudioedd, llunio barn, cysyniadau, edrych ar newid a parhad, sef yr un sgiliau chi'n defnyddio yn mlwyddyn 12 a 13 ar gyfer uned 1 a uned 3. A wedyn mae 50% o'r marciau'n cael eu glustnodi i amcan asesu 2, sef dadansoddi a gwerthuso deunydd ffynhonnell priodol sy'n gynradd neu sy'n gyfoes i'r cyfnod. Ac wrth gwrs o fewn y cyd-destun hanesyddol. Felly, tabl bach i chi helpu chi i sicrhau bod chi ar ffocws gyda'ch adolygu. Pam i chi mynd ati i adolygu o bryd i'w gilydd, mae disgyblion yn rhoi gymaint o ffocws ar cynnwys. Bosib iawn, mae yna fai ar ni fel athrawon, achos dyna ni'n gofyn i chi wneud yn TGAU a trwy gydol cyfnod allweddol 3. Ond gyda safon uwch a uwch gyfrannol, mae disgwyl bod bach mwy o ffocws i'ch adolygu chi. Dyw, fel chi'n gweld gyda'r amcanion asesu, dyw'r ffocws ddim yna ar gyfer faint chi'n gwybod neu faint o ffeithiau geith y person sy'n cael aniasur yn ddim clod am wybod mwy o ffeithiau ac yn y blaen. Mae os ych chi yn cwrdd ar amcanion asesu. A mae'r fath yn o gridiau yn sicrhau pam ych chi'n mynd ati adolygu, bod chi yn cadw ffocws ar yr amcanion asesu yn hytrach na mynd lawr y trywydd o ffeithiau, cynnwys, naratif ac yn y blaen. Felly, mae modd i chi wneud hwn yn hawdd iawn adre. Cysyniadau safbwyntio, mae rhain i gael ar wefan cybac. Maen nhw yn eich llyfrau chi, maen nhw yn eich unedau chi, fi'n siŵr. Mae chythrawon chi, byswn ni yn tybio wedi rhannu rhain gyda chi yn barod.
Mae yna wedyn termau allweddol. Ewch ati feddwl pa dermau bysych chi'n licio defnyddio yn yr arholiad, okay? A ni moyn sicrhau gyda'r termau yma bod nhw ar flaen eich tafod chi, bod nhw ddim yn rhywbeth i chi yn gwastraffu munudau yn yr arholiad a meddwl, o, beth yw hwn yn y Gymraeg, neu beth oedd y gair yna am y ddeddf yna ac yn y blaen. Y prif termau bod chi eisiau bod yn hyderus bod chi yn adolygu, y wybodaeth allweddol, unrhyw cyd-destun hanesyddol, so unrhyw beth sy'n lincio i fyny at hynny, a wedyn unrhyw cysylltiadau allwch chi wneud gyda cyfnodau gwahanol neu digwyddiadau gwahanol. Enghraifft, rôl Cyngor Cymru'r Gorau, allwn ni lincio hwnna nôl gyda Harri'r Wythfed a ei angen am rheolaeth dros Gymru. So mae'r math hyn o adolygu yn fuddiol iawn i chi. Mae eisiau chi newid y ffordd chi'n meddwl am adolygu bron iawn. Ydy mae mapio meddwl yn bwysig? Ydy mae llinell amser yn bwysig wrth gwrs? Dyma'r fath adolygu falle chi eisiau bod yn wneud nawr i sicrhau bod gyda chi dealltwriaeth dwys o'r cyfnod, ond pan ddeithyn agosach at yr arholiad, y brif bethau bydd yn elwa chi ydy cyn papurau yn anffodus, achos fi'n gwybod bod hwnna yn cymryd lot fawr o amser, ond hefyd y fath hyn o adolygu bod chi yn gwirio'ch hunain ar y wybodaeth sy'n mynd i roi'r marciau chi a mynediad ar gyfer y bandiau uwch. Syniad arall sydd fan hyn, yr un fath o beth, bod chi yn mynd ati i nôl, so mae'r Almaen Democratiaeth a Unbeniaeth, mae nifer fawr ohonych chi'n astudio'r uned yma, bod chi'n mynd ati i nôl y cysyniadau ar safbwyntiau allweddol o'r meini profflwyddiant neu o'ch gwaith chi, adnabod y termau allweddol sydd angen arnoch chi, okay? Hyd yn oed unigolion hefyd, mae hynny'n bwysig, chi ddim eisiau goffa meddwl, pwy oedd yn gyfrifol am propaganda neu pwy oedd yn gyfrifol am yr economi yn y cyfnod yma. So mae enwau hefyd yn dermau allweddol, gwybodaeth allweddol, gwybodaeth petai chi'n gallu cofio, dyma'r wybodaeth chi eisiau cofio yn yr arholiad, cyd-destun hanesyddol, beth sy'n ymlaen yn y cyfnod, pam oedd hwn di arwain, oedd y rhyfel newydd o'r i ben, oedd y cytundeb y sain ar fi'n cael ei arwyddo neu wedi cael ei benderfynu arni. Ac yn y blaen, oedd na gyfnod o ansefydlogrwydd economaidd. Dyna'r pethau chi angen bod yn penderfynu. A wedyn yr un fath o beth, ydy hyn yn cysylltu gyda rhywbeth arall? Ydy mae'n cysylltu gyda'r rhyfel byd cynta? Ydy yn y dyfodol mae'n cysylltu gyda twf y blaid naturaidd i bwer ac yn y blaen a twf poblogrwydd Hitler. Felly dyna'r fath o bethau ni'n chwilio amdan fan hyn. Okay? So ewch ati. Wrth gwrs, mae mapio meddwl llinellau amser yn bwysig iawn, sgwennu nodiadau, mae fe'n ysgyflwn ni'n hoff iawn o sgwennu pwynt o bwled, okay? Ond mae eisiau troi y mewn i dogfen fel hon yn y pen draw. Wrth gwrs, fe allwch chi wneud hyn ar ffurf map meddwl, okay? Fe allwch chi roi y cysyniadau gwmpas a wedyn oddi ar hynny, y termau allweddol ac oddi ar hynny, so map meddwl estynedig, ond bod y penawdau gyda chi. Felly, adolygu, mae hi yn mis Ionawr, mae gyda chi cyfle fan hyn i goladu holl wybodaeth i sicrhau bod na bylchau wedi lenwi dyle bod chi'n dechrau, bys ni'n meddwl erbyn can y tymor Pasg yn dechrau dod i ddiwedd eich unedau chi. Yn bendant mae fe'n ysgyblo ni ymlwyddyn 12 a 13 yn dod i ddiwedd ei unedau nhw. Nawr yw'r cyfle i mireinio'r sgil adolygu, mireinio'r sgil Techneg Arholiad ac i sicrhau bod gyda chi'r holl wybodaeth yma. So llinell amser yn un rili da i wneud, i roi trosolwg i chi o'r cyfnod cyfan. Ond allwch chi wella hynny hyd yn oed, a yn lle llinell amser, allwch chi troi mewn i graff byw, lle chi dal yn rhoi llinell amser, ond chi yn edrych ar gwerth neu poblogrwydd y blaid naturaidd neu llwyddiant rhywbeth, allwch chi fynd ati i wneud hynny yn ddigon hawdd. Yn yr un modd, sicrhau bod gyda ni'r geirfa, sicrhau bod gyda ni yr gallu yna i mynegu be ni'n trio dweud, heb feddwl fi methu cofio'r termau cywir. Mae yna gyfeiriad at y termau allweddol yn y meini prawfllwyddiant ac felly mae disgwyl i chi i gyfeirio atyn nhw yn gywir. A mae'n bethau da chi, prif lythrennau, ail ryfel byd, bod chi'n treiglo, rhyfel byd cyntaf, prif lythrennau. Mae'r bethau yma yn holl bwysig yn enwedig os chi eisiau mynediad i band 5.
Bywgraffiad, mae yna unigolion blaenllaw iawn ym mhob un uned, a bod chi'n sicrhau bod chi'n ymwybodol pwy oedd yr unigolion, a bod chi'n gallu gwahaniaethu rhyngddyn nhw. Chi ddim eisiau bod yn sôn am Hitler pan to Goebbels oedd yn gyfrifol am rhywbeth, neu naill ffordd, okay? Mae fe'n dangos diffyg adolygu. So, ewch ati greu bywgraffiad ar gyfer y ffigurau allweddol o fewn eich astudiad manwl. Gridiau adolygu, ni wedi trafod y gridiau adolygu yn barod, mae'r yna'n dechneg adolygu da iawn i chi adalw y wybodaeth, y cynnwys, achosion y digwyddiadau. Cardiau fflac, allwch chi allwch chi greu ein yn ddigidol hefyd ar Quizlet, felly mae cardiau fflac yn adnodd pwysig iawn i ddefnyddio. A mapio meddwl, mae mapio meddwl yn holl bwysig ac yn rhan annatod o adolygu nifer ohonoch chi. Os ych chi yn mynd ati greu map meddwl, sicrhewch bod gyda chi y fanyleb o'ch blaenau chi. Felly, ymlaen at mireinio ein techneg arholiad ni. Cwestiwn 1. Gan ddefnyddio'ch dealltwriaeth o'r cyd-destun hanesyddol, aseswch y werth y tair ffynhonnell hyn i hanesydd sy'n astudio. A wedyn mae'r pwt ola yno yn deillio yn syth o'r manyleb. Felly, gan gyfeirio at y ffynonellau a'ch dealltwriaeth o'r cyd-destun hanesyddol, aseswch werth y tair ffynhonnell hyn i hanesydd sydd yn astudio'r problemau oedd yn gwynebu Mario cyntaf yn ystod y cyfnod 1554 i 1556. Enghraifft arall ydy gan gyfeirio at y ffynonellau a'ch dealltwriaeth o cyd-destun hanesyddol, aseswch werth y tair ffynhonnell hyn i hanesydd sy'n astudio sialensau gwleidyddol ym Mhrydain yn 1922 i 1936 ac yn y blaen wynebu llywodraeth yn ystod cyfnod 1649 i 1655 os ni'n sôn am y sialensau i'r llywodraeth. Felly, ni chi mewn i'r arholiad yn gwybod mae yna un o cwbl o opsiynau, fi'n gwybod beth bydd y cwestiwn. Y broblem yw chi ddim yn ymwybodol beth yw'r ffynonellau flaen llaw. O bosib fyddwch chi'n lwcus ac wedi gweld rhai o'r ffynonellau, ond y tebygrwydd yw bydd y ffynonellau yma newydd sbon i chi. Nawr te, dyma ydy yr tip mwyaf pwysig swn i'n meddwl. Peidiwch edrych ar y ffynonellau, mae'r ffynonellau yn heriol. Maen nhw wastad yn mynd i fod yn heriol chi'n safon uwch, mae'n disgwyl i ni herio chi. Peidiwch edrych ar y ffynonellau meddwl, fi ddim yn gwybod hanner y geiriau yna, fi ddim yn deall y ffynhonnell. Iawn. O bosib bydd rhai geiriau yn ddeall i chi, ac o bosib fyddwch chi ddim yn deall rhai geiriau. Ond mae'n bwysig i drial eich dynnu gymaint o wybodaeth o phosib, a dyna pan fi yn argymell yn gryf iawn ar gyfer y ddwy arholiad ym mlwyddyn 3 ar 10, eich bod chi yn mynd ati i fynd i'w choleuedd i fewn. Falle bod chi'n meddwl dyw hwn ddim yn bwysig iawn yn cyd-destun popeth arall, ond os ych chi'n gallu uwcholeuo'r geiriau chi'n deall neu sy'n berthnasol i chi yn syth bin, fe fyddwch chi'n gallu deall rhan fwyaf o'r ffynhonnell ac felly wedyn yn gallu deall pwrpas y ffynhonnell. Felly os chi ddim yn deall y ffynhonnell, peidiwch meddwl, o dyna fe, dyna ddiwedd arni, gweithiwch arni, triwch gweithio mas beth sydd yn y ffynhonnell gall helpu chi. Felly, bydd angen y sgiliau arnoch chi ar gyfer cwestiwn 1. A ni'n ffocysu'n union ar cwestiwn 1 yn y cyflwyniad yma heddiw. Mae rai bod chi'n gallu dadansoddi a gwerthuso, so nid jyst dadansoddi, nid jyst gwerthuso, dadansoddi a gwerthuso ffynhonnell cyfoes yn ei gyd-destun hanesyddol. Iawn, a fe fyddwch chi yn derbyn marc allan o 30, a mae'n bwysig bod chi'n ymwybodol o hyn, a mae'n bwysig bod chi'n ymwybodol am beth mae'r arholwr yn chwilio. Felly, ystyried cyd-destun hanesyddol. So, yn rhannol y cyd-destun ydy rhan o darddiad y ffynhonnell, pwy sy'n dweud e, pryd maen nhw'n dweud e. Mae hwnna mor bwysig. Okay? Chi wedi astudio digon o hanes erbyn hyn i wybod, falle bod gyda chi un digwyddiad a bod nifer o bobl eraill gyda dadansoddiad gwahanol ohoni. A mae pwy ydyn nhw, neu beth ydy rôl nhw, a pryd maen nhw'n dweud ac i bwy, mor bwysig yn newid cyd-destun ac yn newid man bethau. Mae'n bwysig bod chi'n gallu adnabod hynny. A wedyn cyd-destun yr ymholiad gosod, beth sy'n digwydd ar yr adeg benodol mewn perthynas ar ymholiad penodol y cwestiwn hwn. Felly, cyn i chi fynd ymlaen, a ydych chi wedi canolbwyntio ar y cwestiwn ac wedi osgoi naratif, nid amser stori yw safon uwch. Okay? Ni'n gwybod, ni arholwyr yn gwybod y naratif, ni'n gwybod y stori, ni'n gofyn i chi i werthuso a dadansoddi.
Pam, pryd a sut y ffurfiwyd y ffynhonnell yma mor bwysig o ran cywirdeb y ffynhonnell? Ydych chi wedi cysylltu gyda cynnwys y cwestiwn? Ydych chi wedi cysylltu gyda cyd-destun hanesyddol? Oes rhai ffynhonnellau yn fwy gwerthfawr na eraill, a ydych chi wedi dwyn yn hyd i'ch prif dadleuon mewn casgliad crynodol? Felly, dyma ydy'r cynllun ni'n argymell ar eich cyfer chi. Yn amlwg, mae hwn yn gallu bod y braidd yn fecanyddol o bosib, ond mae'n bwysig iawn bod chi yn dilyn y strwythur yma gyntaf, yn enwedig os chi wedi derbyn adborth o'ch athrawon chi'n dweud, o, ti'n gwybod be, ti'n mynd lawr y trywydd naratif. Defnyddiwch hwn. Ydy mae'n fecanyddol ac wedyn llwn ni dynnu chi oddi ar hwn. Okay. Felly, chi'n gwybod beth yw dechreuad y cwestiwn bob tro gan ddefnyddio dealltwriaeth o'r cyd-destun hanesyddol, aseswch werth 3 ffynhonnell hyn i hanesu sy'n astudio dy. Okay. So, be chi'n gwybod am y cyd-destun yn barod? Okay. Beth ydych cyd-destun hanesyddol chi am beth sy'n cael ei drin? Bydd yr ateb yn y cwestiwn, sy'n eisiau chi bron iawn mynd ati edrych ar y ffynhonnellau eto, bydd yr ateb ar ddiwedd y cwestiwn. Yna chi'n mynd ati sôn am bob un ffynhonnell fesul ffynhonnell. Okay? Bosib bod chi wedi derbyn cyngor gwahanol gyda'ch athrawon am hwn yn gred, ond sy'n ni wastad yn argymell chi edrych ar bob un ffynhonnell fesul ffynhonnell un ar y tro. Beth yw gwerth y cynnwys? Beth yw'r cyd-destun ehangach? Awduraeth? Cyd-destun, gwerthusiad o'r ffynhonnell, y cryfderau a'r cyfyngiadau, a y barn yn fras pa mor werthfawr. A dyma fe mewn fwy o fanylder. So mae'n croeso mawr i chi wneud copi o hwn. Mae yna gopio o'r ddogfen yma ar y wefan hefyd os ych chi eisiau defnyddio hynny. Okay. Felly, dyma ni yn edrych ar enghraifft fan hyn. So mae gyda ni yr Almaen Natsiaeth. Okay. Na i adael i chi ddarllen y ffynhonnellau ar ben eich hunain. Falle ewch ati ddarllen ffynhonnell A, os na bod digon o amser gyda chi wrth gwrs gwasgwch pause, achos dyw hwn ddim yn sesiwn byw. Felly, bantach chi. Mae'r un cyntaf yn rhan o papur newydd dyddiol yn Natsiaid. Okay, ewch ati wasgu pause os chi ddim wedi cael digon o amser. Y reswm i'n gofyn i chi ddarllen hwn ar ben eich hunain, achos fi eisiau chi gysylltu hwn gyda'r cwestiwn yn syth. Okay? So ni'n edrych ar y ffordd o ddewon yn cael ei drin yn yr Almaen. Dyna di'r ffocws. Ni'n gwybod hynny, achos dyna mae'n dweud wrth diwedd y cwestiwn. Ond fi eisiau chi fynd ati i edrych ar bob un ffynhonnell a dod i gasgled eich hun beth yw safbwynt pob un ohonyn nhw. Okay? So mae'r cwestiwn gofyn gan gyfeirio at y ffynhonnellau a'ch dealltwriaeth o'r cyd-destun hanesyddol, aseswch werth y tair ffynhonnell hyn i hanesu sy'n astudio newid yn y ffordd cafodd y ddewon eu trin yn yr Almaen rhwng 1933 a 1943. Okay? So mae'n bwysig iawn bod chi'n dod i ddealltwriaeth eich hunain. So, newn ni edrych ar, so ffocws y cwestiwn yma yn amlwg ydy y ffordd cafodd y ddewon eu trin. So, newn ni ganolbwyntio ar ffynhonnell A am y tro. Nawr, hyd yn oes chi ddim yn astudio'r cyfnod yma, dyle bod chi wedi astudio'r Natsiaid cymlwydd yn 30, ac felly dyle bod gyda chi rhyw fath o syniad am cyd-destun hwn. Felly, ffynhonnell A. Ym mhob cangen leol ac adran gyfundrefnol o'r NSDAP, dylai sefydlu pwyllgorau gweithredu ar unwaith er mwyn cyflwyno boicot ymarferol a systematig yn erbyn y siopau Iddewig, nwyddau Iddewig, meddygon Iddewig a chyfreithwyr Iddewig. Dyma fydd egwyddor sef o hyn allan na fydd neb o bobl yr Almaen yn prynu gan Iddew, na chaniatáu Iddewon na'i cynrychiolwyr nhw gymeradwyo eu nwyddau. Mae'n rhaid i'r boicot fod yn gyffredinol. Mae'n rhaid i'r genedl gyfan ei weithredu ac mae'n rhaid i ddadarau Iddewon yn y man mwyaf sensitif. Dydy'r boicot i ddechrau ddim fesul tipyn, ond i gyd ar yr un pryd. Mae'r holl baratoadau i'r diben hwnnw i'w gwneud ar unwaith.
Bydd gorchmynion yn cael ei roi'r SA a'r SS i osod gwylwyr tu allan i siopau Iddewig o'r eiliad ar boicot i rym, mwyn rybyddio'r cyhoedd rhag mynd mewn i'r adeiladau. Bydd dechrau'r boicot yn cael ei hysbysebu trwy gyfrwng posteri, trwy'r wasg a thrwy gyfrwng taflenni, ac bydd y boicot yn dechrau am union o 10 o gloch y bore ar ddydd Sadwrn y 1af o Ebrill. Bydd yn parhau nes bydd yr arweinyddiaeth y blaid yn gorchymyn ei ddiddymu. Felly mae hwn yn rhan o'r erthygl y papur newydd, a mae hwn yn Mawrth 1933. Mae hynny yn bwysig, a dawn ni nôl i hyn yn y man. Cyn i ni ddechrau, beth mae'r cynnwys yn dweud i ni am y ffordd cafodd Iddewon ei drin gan y Natiaid? Beth ydych chi'n gwybod am ddigwyddiadau yma a sut mae'n perthyn i'r cwestiwn? A pwy, pam a sut y ffurfiwyd y ffynhonnell hon? So dyma cwestiynau i chi i ofyn eich hunain. Ffynhonnell 2, So, dyma ateb i chi, a na i roi eiliad i chi jyst i ddarllen trwy hwn, na i ddarllen trwy fe gyda chi gyda'ch gilydd, ond ewch ati, ydych chi'n gallu gweld cyfeiriad i'r cynnwys, ydych chi'n gallu gweld cyfeiriad i'r awduraeth ac yn y blaen? Gwasgwch pause os ych chi ddim wedi cael amser i ddarllen ar ben eich hunain. A weddys iawn i chi ddarllen ar ben eich hunain cyn i fi fynd trwy yr sleid gyda chi. So yn y man cyntaf, mae ffynhonnell A yn erthygl y gafodd ei hysgrifennu ar gyfer y Natiaid gan y Natiaid, a mae hynny'n bwysig iawn bod yr ymgeisydd yn adnabod hynny. Yn ei papurau newydd, cafodd yr erthygl ei hysgrifennu mis Mawrth 1933, sef yr un adeg a gafodd y deddf alluogi ei ffasio. Gret, mae'r unigolyn yma'n dangos fi'n gwybod beth arall gath ei basio yn y flwyddyn hon. Ar yr hawl i Hitler basio unrhyw ddeddfau oedd yn dymuno heb y Reichstag. Oherwydd hyn, roedd tan y Reichstag ar y 7fed yr 20 o Chwefror 1933 pasiwyd ordinad brys gan Hindenburg i amddiffyn y bobl. Roedd hyn yn rhoi hawl i Hitler basio unrhyw polisi oedd yn dymuno. Cyd-destun ffantastig fan hyn. Mae'r unigolyn yma'n dangos bod nhw'n deall y cyfnod a bod nhw'n deall yr hyn oedd yn mynd yn ei flaen yn y cyfnod. Mae'r ffynhonnell hon yn sôn am foicot y siopau Iddewig, ac atal cyfreithwyr am y ddygon Iddewig rhag gweithio. Mae Hindenburg yn caniatáu hyn mwyn atal rhag gweithio, ond roedd un amod sef bod unrhyw un oedd yn deulu wedi gwasanaethu yn yr Ewropa cyntaf wedi eithrio. Mae hyn yn dangos sut cafodd yr Iddewon i trin gan, so chi'n mynd â nôl at ffocws y cwestiwn, gan y Natiaid yn y lle cyntaf a'r gwrthsymutiaeth oedd yn rhan bwysig o'i heideoleg. Roedd y papur newydd cenedlaethol hwn eisiau i'r polisi ei roi'r waith ar draws yr Almaen. Felly, prif nod yr erthygl oedd i'r Armeinwyr i foicotio y siopau Iddewig. Digwyddodd y boicot hwn ym mis Ebrill, ond nid oedd yn llwyddiannus. Gwnaeth ond bara am un ddiwrnod yn unig, oherwydd roedd pobl ffyddlon i'r siopau ac eisiau parhau i siopa yn y lleoedd roedden nhw bob amser wedi siopa. Mae cywair y ffynhonnell yn gryf iawn, felly'r gwelir iaith ar unwaith dim Almaeneg rhaid taro'r Iddewon, oherwydd i'r darn cael ei ysgrifennu ar gyfer y Natiaid eraill a dilynwyr y drefn, mwyn iddynt dylanwadu arnyn nhw i gael yr un credoau Almaeneg. So peth nesaf bys ni'n licio edrych ar y ffynhonnell yma, neu'r ateb yma, ydy ble maen nhw'n cyfeirio at mannau gwahanol. Felly, maen nhw yn ffocysu nôl i'r cwestiwn. Maen nhw yn sôn am ffocws y cwestiwn yn yr ateb, sy'n yn gret o beth. Gan gyfeirio at y ffynhonnellau, so ni'n mynd i edrych ar yr ail ffynhonnell nawr. Unwaith eto, fi'n mynd i roi cyfle i chi ddarllen yn unigol. Mae'n bwysig bod chi yn darllen yn unigol, achos mae'n bwysig bod chi'n ymarfer hwn. Ond wrth gwrs, na i darllen dros hwn gyda chi a esbonio man bethau gyda chi yn man. Felly, bant chi, falle bydd ddim digon amser, felly gwasgwch pause.
Grêt. Felly, mor ffyrnig oedd yr ymysodiadau dinistriol ar eiddo, yr agwedd fwyaf erchyll ar y gweithredu digymell bond i grybwyll oedd arestio gyrwod Iddewig o'r Almaen rhwng 16 a 60 mlwydd oed a'i cludo i wersyllioedd crynhoi ar raddfa mor eang. Mae hyn wedi bod yn digwydd bob dydd ers y noson arswydus honno. Doedd dim modd i'r swyddfa hon allu gwirio niferoedd yr arestiadau hyn, ond does fawr amheuaeth ei bod wedi cyrraedd cyfanswm o filoedd. Ar ôl chwalu tai a thalu rhan fwyaf o'r eiddo symudol hyn ar y strydoedd, aeth y cyflawnir statistig afriolus ymlaen i daflu llawer y trigolion oedd wedi dychryn i'r nantfach sy'n llifo trwy barc y zoo, gan orchymyn i'r gwylwyr oedd wedi brawychu i boeri arnynt, i difwyno amod a gwawdio oherwydd ei tynged. Cafodd y tactegau hon i gweithredu heb ymyrraeth gan yr heddlu a chawsod i ddefnyddio'n erbyn dynion, menywod a phlant. Mae digon o dystiolaeth y drais corfforol yn cynnwys sawr marwolaeth. Mae swyddfa is-genad hon wedi bod yn fedlam o ddyniolaeth yn ystod y 10 diwrnod diwethaf. Menywod yn bydus oedd yr rhan fwyaf o'r ymwelwyr hyn, gan ei fod ei gwir a'i meibion wedi hanfon i ffwrdd i wersyllioedd crynhoi. Felly, is-genad America fan hyn yn ysgrifennu mewn adroddiad i lywodraeth yn ôl i America yn dilyn noson y torri gwydr yn Hachwedd 1938. Felly, yn yr un modd, dyma ateb i chi. Ewch ati i cael cipolwg ar yr ateb yma'n gloi, ond wrth gwrs na i fynd ati i ddarllen hwn gyda chi yn man. Please gosgwch pause os chi ddim wedi cael amser, achos mae'n bwysig iawn bod chi'n darllen hwn ar ben eich hunain. Yn gyntaf, ond na'i darllen trwyddo fe gyda chi nawr. Cafodd ffynhonnell B ei hysgrifennu 5 mlynedd ar ôl ffynhonnell A, ac yn ystod y cofnod hwnnw, mae llawer o ordinadau a deddfau gwrthsymudau wedi cael eu gweithredu. Grêt, mae'n dangos i'r arholwr fi'n deall bod gymaint o bethau wedi digwydd yn y 5 mlynedd yma. Fel ordinad i amddiffyn gwaed ac yn rhedyd yr Almaen a oedd yn atal Iddewon rhag priodi Almaenwyr. Cafodd ffynhonnell B ei ysgrifennu ar ôl Cristnonacht ar y degfed o Dachwedd 1938. Cafodd ei hysgrifennu gan y Conswl Americanaidd i Lywodraeth America a ddaeth yn gyngrair yn yr Ail Rhyfel Byd. Roedden nhw'n ysgrifennu adroddiad i'r Llywodraeth am y ffordd roedd Iddewon yn cael ei drin o dan y drefn atiaid ac roedd cynnydd mawr wedi bod yn gwrthsymudiaeth ers 1933. Roedden nhw waith yn 1938 nag erioed o'r blaen. Mae'r ffynhonnell yn trafod canlyniad Cristnonacht, tarfu ar eiddo i ddinistrio, a'r ffaith bod yr Iddewon wedi gorfod talu am lanhau pob man roedd yn ordinad. Mae'r ffynhonnell hefyd wedi dweud bod dynion Iddewig wedi cael ei anfon i wersyllioedd crynhoi. Roedd hyn cyn i gwersylledd marwolaeth ddechrau a'r ateb terfynol wedi cael ei roi ar waith. Mae'n disgrifio dwyrain Almaen ac roedd digwyddiad raddol ar draws yr Almaen ac roedd Cristnonacht yn digwydd yn genedlaethol hefyd. Mae naws y ffynhonnell yn mynegu pryder ac arswyd am yr hyn oedd yn digwydd yn yr Almaen. Felly, yn yr un modd, wedi adnabod y cyd-destun hanesyddol, cafodd ffynhonnell B ei ysgrifennu 5 mlynedd ar ôl ffynhonnell A, ac yn ystod y cyfnod hwnnw mae llawer o ordinadau a deddfau gwrthsymudedd wedi cael eu gweithredu. Gwych. Dangos i'r arholwr, dangos i ni fi'n deall beth oedd yn digwydd yn y cyfnod. Cafodd ffynhonnell B ei ysgrifennu ar ôl Cristnonacht, ni'n sôn am pryd gafodd ei ysgrifennu a beth sy'n newid digwydd eto mor bwysig o ran y cyd-destun. Cafodd ei ysgrifennu gan Conswl Americanaidd i Lywodraeth America a ddaeth yn gyngrair yn yr Ail Rhyfel Byd. Roedden nhw'n ysgrifennu adroddiad i'r Llywodraeth am y ffordd Iddewon yn cael ei drin o dan y drefn atiaid. Ac wedyn, mae'r ffynhonnell yn trafod canlyniad Cristnonacht, tarfu ar eiddo dinistrio, so mae'n sôn wedyn am y cynnwys unwaith eto, gwych. Ac wedyn, mae'n sôn am y cynnydd mawr o ran triniaeth, ond beth ni'n licio gweld mwy fan hyn ydy'r gair triniaeth yr Iddewon, i ddangos ffocws nôl at y cwestiwn. A wedyn mae'n un olau gan Himmler pennaeth yr SS, mewn araith i arweinwyr yr SS. Unwaith eto, na i roi eiliad bach i chi i ddarllen hwn. Please gwasgwch pause, pwysig iawn bod chi'n darllen eich hunan yn gyntaf. Grêt.
Gwasgwch pause os na fych chi wedi gorffen, fi'n tyfio bod chi heb. Bydd y bobl Iddewig yn cael ei difodi. Mae'n amlwg mae'n rhan o'n rhaglen, dileu'r Iddewon, ei difodi, a byddwn ni'n gwneud hynny. Bydd y rhan fwyaf ohonoch yn gwybod beth mae'n olygu os bydd 100 o gyrff yn gorwedd ochr yn ochr, neu 500 neu 1000 yn gorwedd yno. Ein bod ni wedi dal ati ar wahân i rai eithriadau oherwydd gwendid dynol. Ein bod ni dal yn weddus, dyna sydd wedi gwneud yn wydn. Dyma gofnod gogoneddus yn ein hanes na chafod ei ysgrifennu erioed ac nid yw'n bosib ei ysgrifennu byth. Oherwydd ein bod yn gwybod pa mor anodd y byddai ni pe bai Iddewon gennym o hyd yn plith yr adeg dyngedfennol fel hon, yn sefotwyr, achos trwbl ac yn aflonyddwyr cyfrinachol. So gwelwch, mae hyd yn oed athrawon yn ei chael i'n anodd i ddarllen hwn weithiau. Roedd gennym yr hawl foesol, roedd gennym ddyletswydd i'n bobl ni ddynistrio, bobl oedd eisiau dynistrio ni, ond does gennym ni ddim hawl i ymgyfoethogi hyd yn oed yn ffwr, un oriawr, un marc, un sigaret, na dim arall. Rydyn ni wedi difa bacteriwm oherwydd nad ydym eisiau cael ein heintio gan y bacteriwm a marw o ganlyniad. At ein gilydd gallwn ni ddweud ein bod ni wedi cyflawni'r ddyletswydd fwyaf, oherwydd ein cariad at ein pobl, ein hysbryd a'n henaid, nid yw ein cymeriad wedi dioddef o'i herwydd. So mae hwn yn 43, so rowch hwn yn cyd-destun yr ail rhyfel byd, mae yna 2 flynedd i fynd, felly mae y rhyfel wedi bod yn weithredol am dipyn o flynyddoedd erbyn hyn. Unwaith eto, sy'n ni'n hoffi chi, os gwelwch chi fod yn dda i fynd ati i ddarllen hwn yn unigol, gwasgwch pause, a wedyn na i ddarllen e gyda chi hefyd. OK. Ffynhonnell C. So ni'n sôn fan hyn am y cyd-destun hanesyddol. Ffynhonnell C yw araith gan hyn ymwneud sydd penneth yr SS yr Einsatzgruppen. Roedd yr araith hon yn ger bron i gyd arweidwyr yr SS yn ystod mis Hydref 1943. Roedd hyn ar ôl cynhadledd fanasi yn 1942, lle benderfynwyd yr ateb terfynol. Roedd y tebion eraill wedi cael eu trafod fel cynllun Madagascar yn 1940, pan wnaeth yr Almaen o'r esgyrn Ffrainc roedd yn credu byddai'n gallu defnyddio trefedigaeth Ffrainc ym Madagascar i anfon 4 miliwn o Iddewon. Fodd bynnag ni wnaeth llynges Prydain ganiatáu hynny, felly penderfynwyd ar yr ateb terfynol, ac roedd yr Einsatzgruppen yn mynd i redeg gwersyllad marwolaeth i ddyleu'r Iddewon. Cyn yr araith hon yn 1941, gwych dangos beth yw'r cyd-destun unwaith eto, roedd wedi cael ei droi i wersyll marwolaeth. Ideoleg y Natiaid oedd y reswm dros y lladdfa hwn. Mae ein rhaglen, ni'n sôn am y cynnwys nawr, mae'n rhaglen meddai Himmler yn sgil goresgyn Gwlad Pwyl gyda Awstria a'r yn cael ei hawlio. Roedd hyn yn golygu bod yr Almaen yn fwy nag Iddewon o'r blaen, felly maen nhw wedi difa bacteriwm. Mae naws y darn yn falch iawn gan fod y naturi'n teimlo bod nhw'n gwneud rhywbeth anrhydeddus iawn a maen nhw wedi amddiffyn eu hunain oherwydd cariad at ein pobl, oherwydd eu bod nhw'n credu bod nhw'n wneud y peth iawn. Nodwch fan hyn, mae yna ddyfyniadau fan hyn, ond dyfyniadau byr, iawn. A mae dyfyniadau wrth gwrs yn dyfynhau eich dealltwriaeth chi, ond cofiwch ni ddim ond gweld brawddegau yn cael ei ddyfynnu achos does dim amser gyda chi yw'r ateb onest. Okay, so mae dyfynnu'n hollol iawn, ond peidiwch a buddsoddi gormod o amser yn copïo dyfyniad. Mae pwt bach yn ddigon i ddangos i'r arholwr at beth chi'n cyfeirio. Okay, so o ran y bandiau, byddwch chi yn ymwybodol iawn o'r bandiau erbyn hyn. Beth sy'n ni'n licio i chi i edrych ar, band 4 yw lle sy'n ni'n gobeithio bod pawb wedi cyrraedd erbyn hyn. So bod chi'n gallu trafod cryfderau cyfyngiadau'r tair ffynhonnell, bod chi'n gallu llunio barn resymegol, a bod chi'n gallu cyfeirio at beth oedd yn digwydd yn y cyfnod. Okay? Felly, cyn i fi orffen y cyflwyniad yma, cofiwch, cysylltu cynnwys y ffynhonnell i ffocws y cwestiwn, trafod cyd-destun y ffynhonnell, trafod yr awdur a chyd-destun, cyfeirio nôl i ffocws y cwestiwn, gwerthuso gwerth y ffynhonnell, okay, a dyna ydy'r prif bethau.
Okay? Felly, jyst yn gyflym iawn I chi, papur ffynhonnell yw uned 4, iawn, o ran cwestiwn 1. Mae uned 4 gwerth mwy neu llai na uned 3, dyw hwnna ddim yn gywir. Mae yna 2 gwestiwn o fewn uned 4, chi'n gwybod yr ateb I hynny, ni wedi ateb hynny. Rhaid ateb pob cwestiwn o fewn uned 4, ni wedi ateb hynny hefyd. A mae uned 4 yn canolbwyntio ar amcan asesu 1, 2 a 3. Ni'n gwybod, ni wedi edrych ar yr amcenion asesu gyda'n gilydd. Felly diolch yn fawr I chi am ymuno. Mae yna un sesiwn byw ar y gweill, felly gobeithio allwch chi ymuno ni ar gyfer y sesiwn byw yna. Diolch yn fawr.